Minum kopi sebentar ya. Ternyata minum kopi itu berdasarkan riset itu memperpanjang umur. Ya. Inilah momen Prabowo sempat batuk dan minta izin minum kopi saat pertemuan Kadin. Presiden Prabowo Subianto mengundang pengurus Kamar Dagang dan Industri Kadin Indonesia Pusat dan Daerah ke Istana Negara Jakarta pada Jumat 31 Juli 2026. Dalam kesempatan tersebut, Presiden Prabowo menyapa satu persatu tamu undangan yang hadir. Namun, suasana santai berubah menjadi cair ketika Prabowo mendadak batuk saat membaca berkas. Minum kopi sebentar ya. Mantan Menteri Pertahanan itu pun langsung meminta izin untuk meminum kopi terlebih dahulu. Tak sampai di situ, Prabowo juga berseloroh bahwa dirinya sempat diminta untuk menjadi brand ambasador industri kopi Indonesia setelah purna tugas nanti. Prabowo kemudian menambahkan bahwa menurut riset, kebiasaan minum kopi ternyata dapat memperpanjang umur hingga 17-20%. Saya sudah diminta kalau turun jadi presiden menjadi brand ambassador untuk industri kopi Indonesia. Biar dapat supply kopi terus-menerus. Ternyata minum kopi itu berdasarkan riset itu memperpanjang umur. Ya. Menurut research itu kurang lebih 17%. Perpanjangan itu 17-20%. Wah, yang Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.